Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Karbi Longri Abirta News Channel pen Jilangso ahavar klimsomar atum aphan kerap pajirdam. Lumbajong MAC constituency keparlo Disama Central Range Forest Wildlife angkang Jilangso ahavar Diphu Central Range Protections lapen Western Range Borlangpher atum chelangsi kedamtang Thangthang niphai 17 arni hemrit kipri asai dengpon. Jilangso ahavar along kedo atum keduk thektik, hemrit kipri dam-et ajok kesung chechak nanglo. Lapen keduk arat atum pinak ajok klimsomar atum ape ari kave pen mekkri meklang lapen kangsam pen aduk do nanglo. Laso kesung pen kachepajokji aphan Jilangso ahavar atum isi thetan kesung dokoklo. Lahai klimsomar atum kesung keboi lapen kangsam pen ape ari kave pen chijinso memelo. Lasi lahai klimsomar atum aphan kanghon lapen kajinso kedo ajok Karbi Longri Abirta News Channel pen patirpi ponsi Thangthang niphai 22 arni Jilangso an humridam. Klimsomar atum aphan choi pen keng-op haihui bang 30 sose klimsomar atum aphan kerap pajirdam. Lapen laso kerap kelong apot klimsomar atum malomso aphan amekkri krengsi aning karong kangnek mom ason thekpon longlo. Karbi Longri Abirta pen lapuson keduk kesung atum aphan kanghon kajinso thek pen kedap kapajirdam thek apot Jilangso havar arat atum pen Karbi Longri Abirta atum aphan kachoro pajirpon. News Desk Report, B News 7. Arlosomar bon. Ha? Kono. Kat den, den, kat den, den, den. Dam, kelong anam den, den, den. Thik lo ke, hala, thik lo ke. Ho, ho, laba ho, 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 la ho. Lake dori ho. এইটো কাৰণে ঠিক হ'ব। দেই। Don Bosco, Don Bosco uniform lake. Mo pachedon na hake. Nanglele atum ta dolang bo. Nanglele atum ta dolang bo. Oh, lapon dei no. Kong aphan lo ya. Ho. Oh. Lake nanglelo dei. Skapa pilo. Lang thani hang pusi dolo. Lang ono dei. Ali, no. Jili da bang da ho. Oh, choklo di, tangme-olo de. Iche ji ko pala jang ko la. Oh, oh, choklo. Kala la ta. Longledet, longledet, longledet. Labang long-etlo de. Lake hala bang pinang de, Mirjili ho. Oh. Pi mala. To, hala teman pino. Pen kevang neli choro lo, chordom lo, ining aklong pen. Lasi nanglitum dak, nelitum Jilangso ahavar along, dak eviction pu along pen nanglitum nangthekdun long pen la dak kevang nangkehumri osomar kebi kithi ape ari ave reng-ang reng-ung atum aphan ta nanglitum vang pen areng ahu vanpilo, neli ning aklong pen nanglitum aphan nangchoro lo, isi, ning aklong pen akardom nanglitum aphan neli nangpajir-iklo. Si hoklo nanglitum vanglo melo, neli chordom pu adim abangke non ethe alam abangke nelitum aphan dak eviction pu. Ru ren-e mate choropiklo. Athema keduk kelak atum aphan pu nanglitum kamatha pen ajok nelitum aphan kahumri apot nanglitum aphan ning chingduklo, kevang atum aphan anta arnam ahirjume pensi nanglitum ladak keduk kelak arat atum aphan nangthekdun long. Reporter atum mate nanglitum chinine pen nangjilo sitame nanglitum kachini long pen arnam ahirjume pensi nanglitum nelitum aphan humri long apotsi arnam aphan ta ning chingduklo lapen nanglitum kevang aphan ta ning chingduklo. Bonsitame pini neli nanglitum aphan ning chingduk longlo, arnam ahirjume pen sitame neli ning dukpik, neli kaningjeji aphan un-e. Bonsitame arnam le neliphan peraplo na. Nelitum aphan Karbi khei atum aphan chonma mate akhei kaprek atum aphan, Garo atum aphan pen ma Karbi akhei aphan dorapet apot tangke nelitum aphan eviction ma, mate rijap hoi ahin pen tangke eviction lo ma, puta neli chini ingtungduk. Athema nelitum keduk ke Garo atum pen anglumsi nelitum keduk. Nelitum aphan adontin aphan sitame nelitum aphan la-an akesung angbong sitame nelitum ahin ke badu ta nanglele. Nelitum kosonlo, nelitum sodak chelu hoi lang masi. Atumi son ta nangphonde, atumi dik son ta nangphonde. Pini ta neli nangphonde dat nanglo. Sitame arnam ahirjume pensi nangchetongdun longlo. Lapusi CM, EM sir atum sitame nelitum ahem rit kave aphuthak along anke alanglitum ta. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.